Ҡырҡтытау һырты үҙәгендә Ҡыҙыл йылғаһы буйында сәнғәт өлкәһе вәкилдәре менән данлы булған Боранғол ауылы урынлашҡан. Беҙҙең геройыбыҙҙы шаян артист, алып барыусы һәм шоумен тип беләләр. Ләкин уның йылмайыуҙары артында ниндәй һынауҙар булған һәм ниндәй үрҙәр аша үтергә тура килгән? Хәйерле көн, дуҫтар! Беҙ Әбйәлил районында Шәһит Хамматовҡа ҡунаҡҡа килдек. Шаһит Хамматов Мостай Кәрим исемендәге Милли йәштәр театры актеры. Йәш тамашасыларға ул Чиполлино булараҡ танылһа, киң йәмәғәтселек уны күбеһенсә Салауат Юлаев хоккей командаһының билдәле көйәрмәне Хаттабыч образында белә. Ләкин бер-ике һүҙ проектынан һуң геройыбыҙ әртис битлектәрен сисеп, беҙгә яңынан асылды. Бөгөнгө сығарылышта Роберт Дәүләтшин Шаһит менән бергә Ҡырҡтытау һыртының иң бейек үренә, Ҡараташҡа юл тотасаҡтар. Сәләм, Шаһит! Сәләм, хәйерле сәғәттә, Роберт. Кәйефтәр нисек? Хәр, шәп. Походка әҙерһеңме барырға? Әлбиттә, әҙер. Иң тәүҙә, әлбиттә, мин кейемдәремде алмаштырып. Рюкзагың? Рюкзагың һәм, әлбиттә, иң тәүҙә сәй. Ата әйҙә, әҙерләнергә һәм походҡа ваҡытыбыҙ бик әҙ. Әйе, әсәй. Әсәй, әйе, булды. Рәхмәт. Минең үрем, Аллаға шөкөр, ул әлбиттә минең ғаиләм. Минең үрем, ул минең тыуған ауылым. Минең үрем, ул минең ерем. Минең үрем, ул минең телем. Һәм минең үрем, ул әлбиттә менә ошондай хозур тәбиғәт. Буранҡол, Тамъян волосының ауылы булараҡ, документтар буйынса 1757 йылға тиклем иҫкә алына. Элек ауыл халҡы эргәләге йылғалар буйлап йәйләүҙәргә йөрөһә, хәҙерге көндәрҙә ауыл хужалығы, малсылыҡ, кейеҙ һәм ағас эшкәртеү менән йәшәй. Мәҙәниәттән дә ситтә ҡалмаған. Быға үҙ өлөшөн Шаһит Хамматов та индергән. Ләкин геройыбыҙ тыуған ауылын 8 йәшендә ҡалдырып, ҙур ҡалаларға, ижад һәм сәнғәт тормошона аҙым яһай. Ә бала сағында Шаһит ниндәй булған икән? Отҡор, шундай етеҙ малай булып үҫте. Мына радио, телевизорҙан берәй концерт булһа, момент йырҙарҙы отоп алып йырлай торғайны. Шунан атаһы үҫкәс улымды әртис итәм тип. Шуны 93 беренсе классҡа барҙы. 93 атаһы китеп барҙы декабрҙә. Шунан йәй көнө колхоз һабан туйы Амангилде лә булғайны, шунда барып йырлап, беренсе урын алып ҡайттым балалар араһында. Шул йылды хәҙер үҙебеҙҙең район газетаһында нейҙән Сибайҙың объявлениеһы булды, иғланы, музыкаль мәктәпкә балалар йыябыҙ тип. Һәм шәһит китем, әйҙә барып ҡарайыҡ әле. Шунан бер-ике йыр өйрәтеп, шул һәләтен тикшерҙәр тип, шул Сибайға мин алдан әйткәйнем, нимә һоралар ҙа, нитеп торма, ҡаушап торма. Беләм, беләм тип, әйе тип, шулай тип тик тор тип. Шунан баянда уйнай беләңме тип һорағанда, әйе беләм, һәйбәт беләңме, һәйбәт беләм. Әсәй, баян нимә була? Мин әйтәм, гармун һымаҡ уйнай торған бер ни була, тием, мин беләм тип әйттем ул. Шулай итеп, шунан бер аҙнанан һуң вызов килде, уҡырға инде тип. Шул Сибайҙа уҡый башланы. Мында беренсе классты бөттө лә. Икенсе класс, өсөнсө класста Сибайҙа булдылар. Шунан Өфөнән килеп экзамен алып, дүртенсе классҡа Өфөгә алып киттеләр инде. Гел яҡшылыҡты ғына күрергә тырыша. Бәләкәйҙән атаһы эштә булғанда бесәнгә йөрөнөк. Барып еткәнсе һөйләй торғайны. Мин әйтәм, ой, Алла, телең талмайым. Анекдоттар һөйләйме, көләмәс тә шунда мин иптәш төбәп китәм, йыйыу барабыҙ бер дүрт-биш километр. Ну, ни үҫте инде. Яманлыҡ уйлап, теге гел яҡшылыҡ яҡты булды инде. Әйҙә, әйберҙәрҙе, кейемдәрҙе алайыҡ та. Әйҙә, Роберт. Рюкзактарыбыҙҙы. Был минеке. Был минеке. Шәһит, хәҙер беҙгә тағы күпме юл үтергә кәрәк? Беҙгә ғөмүмән ҡарҙаштың саҡырымы тип әйтәйек, тимер аттарҙы ҡалдырып, йәйәү атлаһаҡ, һанап, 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 беҙ үҙебеҙ ҙә тағын берҙе белербеҙ. Әйҙә, китәйек, Әйҙә. Барайыҡ, ҡояш батмаҫ борон. Шулай итеп, бына беҙ Ҡарташҡа юл башланыҡ. Эйе, бына ошо алда күренгән тауҙың үре шулмы? Әлбиттә, был Ҡарташтың иң түбәһе, әйткәндәй, Роберт, быға тиклем бына бер кем дә атламаған. Беҙ әлеге ваҡытта беренселәрҙән булып. Жәһит, беҙгә хәҙер һул яҡҡа барырға тура киләме? Эйе, сөнки бында ҡар иң мөһиме һәм, әлбиттә, туп-тура Ҡараташтың Бында түбәһенә. көрт бит. Көрт була, иң мөһиме аяҡтар һау булһын. Шуға күрә менәбеҙ ҙә менәбеҙ. Көрттән кисеп барабыҙ инде, аяҡҡа ҡар кермәҫ микән? Е, иң мөһиме күңелгә ҡар кермәһен. Ярай, әйҙә алға. Әйҙә. Ҡояш батмаҫ борон барып етер кәрәк. Эйе. Ике йыл элек хәҙер шәһит баштан инде инде үлә. Әсәй яңы өй һалайыҡ. Мин әйтәм, ярай, мин ни ҡалған ғүмергә етер әле шул өй тиһәм дә, шул ағас алып өй бына мында иң ни шул ауылда булғас, шәһит шул финанс яғынан күберәк ярҙам итте инде. Ағаһы шул иптәштәре менән үҙҙәренең бригадаһы бар, шулар бик ярҙам итеп, бурап. Бер йылдан һуң былтыр бына шул өйҙө күтәрҙеләр, тоже шул бригадалар менән, ну, кешеләр ярҙам итәбеҙ тип, ой, шәһит ҡусты, улай итеп ни ҡуҙғатҡас, ярҙам итәбеҙ тип бөтәһе лә. Аллаға шөкөр, шәһиттең үҙенә лә бына килен алып ташланыҡ, һәйбәт, Алла бирһә. Имен һау йәшәһендәр инде. Бәхетле атай, әсәй булырға яҙһын Алла бирһә. Шул, шул балалар ярҙамында бына инеп быйыл көҙгөһөн өй туйланыҡ. Йәйгеһен ошо өйҙө ниметкәндә бис ҡыҙҙар килеп салдаштылар, мүк тыҡтылар. Һәр бер ниҙә осрашып торабыҙ инде. 9 ейән-ейәнсәрҙәрем бар. Унынсыһы бына мин тыуған көнгә Алла бирһә подарок буласаҡ. Алла бирһә шул. Балаларым һәйбәт. Нимә булһа ла ярҙам итеп, хәл белешеп торалар. Шәһит ҡусты ни инде? Шағырға яратайым. Ана шул яғы инде дәртте малай, егет. Һәйбәт. Шутник, ана шул яғы бик оҡшай. Һоҡланабыҙ анаға, ғорурланабыҙ, дөрөҫ әйткәндә. Әйҙә, Шәһитулла, был яҡҡа. Робертино Лоретти. Ул ярсы. Мин ярсы түгел. Хәлең нисек? Һәйбәт. Йырларға хәлең бармы? Етерме әле тағы? Бар. Көлкө, көлкө, шаян. Ләкин бына тормошоңда, ғүмереңдә һәр ваҡыт йылмайып йөрөп булмай бит. Төрлө һынауҙар, төрлө илауҙар ҙа булғандыр. Әлбиттә. Беҙ бит тере кеше. Тере кеше, нимә әйткем килә? Көлөү. Теге был, нимә әйткем? Мин махсус рәүештә кешеләргә теге йылмаяп, кешенең кәйефен күтәрәм тип махсус рәүештә йөрөмәйем. Ул нисектер тәбиғи килеп сыға. Ҡайһы бер кеше миңә ҡарағанда ла үҙе көлә лә ҡуя. Мин уға бер нәмә тип әйтмәйем. Һәм, әлбиттә, әгәр ҙә кеше менән һөйләшкәндә, ҡайһы бер темаларға әгәр ҙә кеше минән позитив ала икән, был минең өсөн оло бүләк. Тимәк, мин дөрөҫ юлда барамын. Сөнки әйткәндә, минең бына девизым, Роберт, нимә әйткем килә? Минең девизым шулай әйткем килә: мыжымаҫҡа, зарланмаҫҡа. Ғөмүмән әйткәндә, бына ғүмереңдә йөҙ проценты алғанда име? Нисә проценты моңһоуланып йөрөгән саҡтарың булған? Ул була, моңһоуланыу тигән ул тәбиғи күренеш. Ғөмүмән, быға теге аңлы рәүештә ҡарау кәрәк. Ой, нишләп мин моңһоуланайым, нишләп мин пессимист тип теге аптырарға ярамай. Был тәбиғи күренеш, әммә мин уларға кешеләргә күрһәтергә тырышмайым. Әле үҙемсә ниҙәр һығымталар яһайым да һәм әлбиттә алға барам. Теге кешегә бына минең тип йөрөүем, минең уйлауымса, бик урынһыҙ. Бына яңынан менгәндә лә хәлең бөтһә лә мыжымайым, Әйе, алға әлбиттә, барам, мин, әйеме? ҡарташың артынан мыжый башлап, Роберт, тип, әлбиттә, минең булған ниндәйҙер бер моңһоу кәйефем һиңә күсер ине һәм беҙ икәүҙә, тип булыр ине. Ысынлап та мин һине ҡалдырып үҙем барыр инем. Әйе, әлбиттә. Әммә Әммә ҡайтыр инем кире. Әммә был беҙ быға аңлы рәүештә тотондоҡ һәм, әлбиттә, алға ла алға. Шуға әйҙә, дәртле йыр менән алға юл тотайыҡ. Эй, урмандарға керһәң, һыҙғырып кер. Йәшенмәгән әсе ҡалмаһын. Шәһит тыумаҫ борон ныҡ һынауҙарға эләкте инде. Ауыр ауырлыҡ менән тыуҙы. Тыуғас, уны үҙе үлгән тип, иламаны ла, үлгән тип, акушерка дежурный врачты саҡыртып, ҡағыҙ яҙып, мына шулай тыуғанда үле тыуҙы тип подпись иттереп, уже все беҙҙән хәл итә алмайбыҙ, булғанды эшләнек тип ташлап ҡуйған һымаҡ ҡуйҙылар инде. Шунан унда детская медсестра булды. Бер көнө иртәнсаҡ етенсе яртыла тыуҙы. Медсестра или һиҙгән микән, алып йөрөнө. Арҡаһына горчичниктар һалып, ыуалап, ыуалап, эргәлә өҫтәл бар, шул өҫтәлгә килеп һалып, аяҡ ҡулын физәрәк эшләп, шулайтып буратып алып йөрөп, йөрөп, гәйне бер ваҡыт сый итеп ҡалды. Шунан ой, живой тип шәһиткә әйҙәнеп киттеләр, уколдар эшләтеп, шарылдатып, илатып, 4 кило 100 малайың бар тип алып сығып киттеләр. Шул, шулайтып теге донъяға барып ҡайтҡан малай инде. Эй, лыбыҙ, бай илебеҙ, эй, Уралыбыҙ. Онотма ҡурай моңон, эй, Уралыбыҙ, беҙҙең ғаиләбеҙ, эй, Уралыбыҙ. Һанап бөтмәҫһең булған Урал байлығын, илемдең моңло көйҙәрен, халҡымдың булған бейеүҙәрен. Ауылды уратып Ҡыйышбаш, Маяҡташ, Башмаҡ Осҡан, Зәйнәп Осҡан исемле һәм башҡа тауҙар урынлашҡан. Халыҡ әйтеүе буйынса был тауҙарҙа элек бүреләр осрай торған. Береһенән йыртҡыстарҙан ҡасып башмаҡ осһа, икенсе тауҙа бесәндән ауылға ҡайтып барған Зәйнәп исемле ҡатын үҙен дә, атын да ҡорбан итергә теләмәй, шәп сабып тауҙан осҡан. Шәһит, алып ҡына юл үттек. Ә һинең бына күреүемсә дәртең дә бар, хәлең дә бар. Дарбан да бар. Әй, белеүемсә, репетициялар театрҙа улар үҙҙәре спортзалдағы бер күнекмәләр һымаҡ тир түктерә. Әйе, Ислам Роберт, килешәм. Нимәгә әйткем килә? Театрҙа беҙ репетицияны алдан, беҙҙең бар шундай әйбер, тренаж тигән ул беҙҙең репетиция тиклем үҙең тәндәребеҙҙе ҡуҙғатабыҙ, йылытабыҙ тигәндә һикерәбеҙ һәм ошо күнекмәләр ныҡ ярҙам итә. Бына әле беҙ тауға менеп киләбеҙ, ошо күнекмәләр ысынлап та үҙенең һөҙөмтәләрен бирә тип әйтһәм, дөрөҫ булыр ине. Шулай уҡ, нимә әйткем килә, теге ҡайҙан шундай, теге дәрт тигәндәй, көн һайын мин тырышам. Әлбиттә, ауылға ҡайтҡанда ҡайҙа ялҡау килә. Сөнки йортта, өйҙә тигәндәй, инде бына ҡалала эшкә барыр алдынан таң менән әҙерәк 50 тапҡыр признание эшләргә тырышам. Ә бына театрҙа төрлө спектаклдәр уйнап, нисек хәтерҙә ролдәрҙе тоторға була? Былар өсөн беҙҙең сәнғәт академияһында, йәғни сәнғәт институтында махсус тренингтар, дәрестәр бирелә, ниндәйҙер әйберҙәрҙе иҫкә ҡалдыраң һәм ошо 4 йыл эсендә өйрәтәләр инде. Өйрәтәм тиһәң, ул хәҙер миңә һөйләй башлаған, беҙ ҡарҙашҡа менеп төшөп, менеп төшөп, менеп төшөп баралар. Әммә ҡыштың үҙ ваҡыты, шуға күрә ҡараңғы төшмәҫ борон беҙгә әле менергә лә менергә. Күп һөйләшеп тормайыҡ. Оҙон һүҙ Китапҡа яҡшы. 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 Белеүемсә, Шаһит, һин беренсеме, икенсе синыфтан алып ҙур ҡалала йәшәй башланың. Бына ауыл балаһына шулай беренсе тормош һынауҙары ауыр булғандыр сит яҡта йәшәп. Әлбиттә, еңел түгел, Роберт. Мин нимә әйткем килә, мине интернат түгел, интернет, ә интернат түгел, интернат тәрбиәләне тип әйткем килә. Һәм рәхмәтлемен, төрлө һынауҙар булды, улар мине сыныҡтырҙы. Төрлө хәл-ваҡиғаларҙа үҙеңде юғалтмаҫҡа өйрәтте инде. Һәм, мына, мәҫәлән, шулай уҡ теге, ашау яғынан икмәк ҡәҙерен, шулай уҡ теге артыңдан йыйыштырып йөрөүҙе, шулай уҡ ололарға ҡарата хөрмәт, тәрбиәселәргә ҡарата хөрмәт. Һәм, әлбиттә, иң дә мөһиме, бына ошо тауға әле беҙ менеп килә ятабыҙ, Аллаға шөкөр, мендек тиһәк тә була ҡарҙашҡа, тыуған яға ҡарата һөйөү. Ул нисектер теге йылдар үткән һайын тағы ла нығыраҡ һағынаһың, ҡәҙерле. Менгән саҡта шикләнеүҙәр булдымы? Әлбиттә булды. Сөнки бына буран да сығып китә, ҡояш та ҡалҡып китә, ҡыш бит инде, һәм әлбиттә күңелдә теге һәр ваҡытта позитив түгел, икеләнәһең, һыуыҡ, әллә ауырыйым микән, әллә бөгөн ҡайтҡас ауырырмын микән, эшкә нисек барырмын икән тигән шикләнеүҙәр була. Кире боролоп ҡайтырға теләк булдымы? Юҡ, юҡ, сөнки беҙ һөйләштек һәм нисек кенә булмаһын, ниндәй генә ҡыйынлыҡтар булмаһын, беҙ иң үргә менеп етергә тейешбеҙ. Ә беҙ бына һинең яңы проектыңды күрҙек былтыр, бер-ике һүҙ тигән, эйе. Уның дауамы өс-дүрт һүҙ булыр микән? Биш, алты, ете, һигеҙ, туғыҙ, бер-ике һүҙ. Әлбиттә, былға мин ун йыл килдем. Өс-дүрт һүҙ тигәндә, әлбиттә була. Сөнки тамашасынан кире йоғонто бик ыңғай булды һәм дә мин рәхмәтлемен тәнҡит һүҙҙәренә беренсе ныҡ, әлбиттә, күптәр әйтте. Бына ошо ерҙә ошолай эшләһәң яҡшыраҡ булыр ине, былай ерҙә музыка булһа һәм миңә был ниндәйҙер ҡанат өҫтәне һәм бына мин тигән фундамент булды һәм фундамент булды киләсәккә тағы ла ниндәйҙер яңы проекттар эшләргә. Тамаша була, әсәй киләң инде, апайҙар килһә тип, шунан хәҙер ауылдан, ой, Шәһиткә беҙ ҙә барабыҙ, беҙ ҙә барабыҙ тип өлкән ни автобус менән ун алты кешелек булды микән, аҙаҡтан үпкәләгән кешеләр ҙә күп булды, беҙ ҙә барын тип, шул барҙыҡ. Һәйбәт булды инде, шул бала сағынан беҙ үҙе һөйләп. Әсә күңеле балала, бала күңеле далала ти башҡорт халыҡ мәҡәле. Ләкин бөгөн Шаһит үҙе лә күңеле менән дә тауҙарҙа булырға тейеш. Ниндәй темаларҙы күтәрәсәкһең? Әлбиттә, беренсе тема баҫалҡылыҡ, юғалып ҡалмаҫҡа, тыуған яҡ, тәбиғәт һәм шулай уҡ барыбыҙға ла таныш, ул да булһа йәшел йылан, эскелек темаһы. Бына бөгөнгө бына беҙҙең диалог та бит инде, Роберт, шунда асыҡтан асыҡ һөйләшеү, бында берендәй студия юҡ, тәбиғәт һәм беҙ икебеҙ. Һәм әлбиттә был бәлә мине лә урап үтмәне. Был йәшел йылан, бер кем дә, никто рус әйтмешә, никто не застрахован, шулай бит инде. Әммә ошо уйлап барам да, тормошомда ошо утыҙ өс йәшемдең ҡайһы бер йылдарында ниндәйҙер бер бәлә-ҡазалар, хаталарымдың аҫтында фундаменты йәшел йылан. Кеше факторы түгел, ә йәшел йылан. Бына ошо Хәмер. Хәмер, әлбиттә хәмер. Эскелек. Һәм ғөмүмән статистика бүлеп ҡараһаң, күп бәлә-ҡазалар ошо шул уҡ юл хәрәкәттәре, шул уҡ ғаиләлә ығы-зығы, шул уҡ балаға ниндәйҙер иғтибарһыҙлыҡ бүлеү, ул әлбиттә бына ошо эскелек. Ләкин һин аңлайың, башҡа юлдар ҙа бар. Әлбиттә бар, әлбиттә бар. Тағын бер әйткем килә, күңел көсө. Вот иң мөһиме шул кешенең күңел көсө һәм дә Эргәлә, яҡында. Яҡын кешеләр һәм дә бына ошо мейе. Минең уйлауымса мейе. Мейе лә бында ул космос. Космос. Әйтеләр бына шул сир тиҙәр, йәшел йылан, ниндәйҙер һылтау тиҙәр, бына проблема бына бөтә ерҙә ошо мейенән тора, күңел көсөнән. Шуға күрә мин ошо өлкәлә әлбиттә ниндәйҙер көрәш, әммә ниндәйҙер үҙемдең ярҙамымды ла индергем килә. Һәр бына бер-ике аҙнанан, бер-ике көндән атай булаһың тип. Алла бирһә, Алла бирһә. Һәм дә һин өлгө булырға тейешһең. Алла бирһә, әлбиттә, әлбиттә. Һәм дә үҙеңдән башлап, ғаиләңә, балаңа яҡшы миҫал, үрнәк булып, ысын башҡорттар һиңә ҡарай бит. Әлбиттә. Былай үҙемдә дә бына ауылдағы күпме дуҫ егеттәре минең ошо йәшел йылан арҡаһында, эске арҡаһында китеп барҙы. Ҡыҙғанса ҡаршы ун һигеҙ йәштә, егерме йәштә һәм ошоларҙы уйлайың да, әлбиттә, көрәшеү кәрәк. Шулай уҡ бына, әлбиттә, шул тыуған яҡ буйынса инде. Үҙемдең шундай пропагандамды алып барғым килә. Алып барам, Аллаға шөкөр. Тимәк, һин үҙеңдә яуаплылыҡ тояһың. Әлбиттә, яуаплылыҡ тоямыз, сөнки беҙҙең беҙҙең һөнәр ул йәмәғәтселек, публичность әйтәләр һәм күптәр беҙҙе ҡарай, күҙәтеп бара. Әгәр ҙә һин кемгәлер миҫал икән, был әлбиттә ҙур бәхет, оло бәхет. Һәм мин быны аңлайым. Ә бына театр ғүмерҙе кешеләрҙең ғүмерен күрһәтәме йәки театр киреһенсә кешеләрҙең ғүмеренә яңы бер Әйе. рәт бирәме, Әйе. тулҡын Бына әйтәйек, бирәме? медицина кешене тән яҡтан дауалаһа, Роберт, ә театр ул кешенең күңелен дауалай. Сөнки ҡайбер спектаклдә кеше үҙен ҡарарға килә. Үҙен ҡарарға килә, илай, көлә, тәнҡит һүҙҙәр яҙа. Һәм беҙ театр был яҡтан ул шундай ҙур бер роль уйнай, тәрбиәләй. Театр ғөмүмән ул, хатта берәү әйтте, театр һүҙе диндән сыҡҡан тип. Сөнки театр һүҙе тыя тор. Тигән. Т кешене ниндәйҙер нәмәгә тыя тигән. Ҡыҙыҡмы? Ҡыҙыҡ, был беренсегә ишетәм был һүҙҙе. Беренсегәме? Бына шундай тыя тор тигән. Әй, былай бөтә һүҙҙәр башҡорт теленән сыҡҡан бит. Әлбиттә, бына шулай уҡ Google бит инде һул ҡул үҙе. Яндекс, Аляпҡыс, Instagram, Әстәғәфирулла. Шулай уҡ WhatsApp, WhatsApp, шулай уҡ лайк, лайыҡ. Һин минең бер аттан братаным. Әйе. Ә беҙ дауам итәйек, бер нисә минут ҡалды. Буран етмәҫ борон барайыҡ, әйҙә. Әйҙәгеҙ. Әйҙә. Бына Шәһит, менеп тә еттек Ҡараташтың үренә. Һин әйтмешләй, беренсе кеше ҡышҡыһын был тауға менде. Әйе, минең хәтеремдә булғанса, быға тиклем ишеткән юҡ ине. Беренсе тапҡыр, ике мең егерменсе йылда, ғөмүмән, быға тиклем, беренсе тапҡыр, әйе. Төр, беренсе тапҡыр. Ғинуар, ҡыш, тауҙың үре, йыл яңы башлана ғына. Әйе. Был йылға ниндәй пландарың бар? Быйылғы йылға пландар, әлбиттә, беренсенән, әлбиттә, атай булырға, икенсенән, бәпәй көтөргә. Өсөн, әлбиттә, яңы үрҙәр, эшендә лә һәм йәшәргә, ысын күңелдән, рәхәтләнеп йәшәргә, тәбиғәтте яратырға, сөнки бына, Ҡараташҡа менеү ҡышҡыһын, тәбиғәтте ғөмүмән икенсе яҡтан асаһың. Икенсе, һинең мөнәсәбәтең тағы ла икенсе яҡтан, фәлсәфә яҡтан тағы ла ҙурая, киңәйә. Тәбиғәткә шуға күрә, тәбиғәткә тағы ла ҡарашым, әйтәйек, ҙурыраҡ. Ҡара, бөгөн менгәндә һауа торошо ла үҙгәрҙе. Әйе. Башта болотло булды, аҙаҡ ҡояшы ла сыҡты, Әйе. ҡар башланы, бына хәҙер буранлай башланы. Шулай, шулай уҡ тип, һинең тормошоң да шуға оҡшағандыр әҙерәк. Һәр бер Әйе. кешенең тормошо шулай. Әйе, әлбиттә. Һынауҙары ла бар, яҡты көндәре лә бар, ҡар ҙа яуа, болот та, ҡояш та сыға. Әлбиттә, барыһы ла була. Хатта хәҙер заярка тиклем тигәндә һинең проблемалар һинең менән бергә буласаҡ. Нимә әйткем килә, мин Равил ағайҙың, минең өсөн бына, күңел девизым Равил Бикбаев, Равил Төхвәт улы Бикбаевтың поэма бер өҙөк бар, ул да булһа ошолайыраҡ яңғырай. Батшалар гел талашыр ул, аҡсалар гел алмашыр ул, баҙарҙар гел алдашыр ул, аҡылыбыҙ алмашмаһын, рухыбыҙ алмашмаһын. Ҡарҙаш инде тәьҫораттар ҡалдырҙы. Асылан әйткәндә, мин күп-күп тауҙар үткәс, тауҙарҙың оҡшаш яҡтары ла бар, төрлө яҡтары ла бар. Бына иң мөһиме, иң мөһиме, ниндәй тау булмаһын, эргәлә ҡыҙыҡ, һәйбәт кешеләр булһын. Бына улар менән менеүе иң изге тәьҫораттар ҡалдыра йәки насар тәьҫораттар. Бөгөнгө көн яҡшы тәьҫораттар ҡалдырҙы, сөнки кеше лә ҡыҙыҡ булды, аралашыу ҙа ҡыҙыҡ булды. Һәм дә ғөмүмән алғанда ошо фәлсәфәви аралашыу, һөйләшеү минең өсөн дә файҙалы, фәһемле булды тип уйлайым. Шәһит Хамматов, Әбйәлил районы, Ҡараташ үре. Минең үрем, беҙҙең үр. Һеҙҙең үр. Күрешкәнгә тиклем. Һау булығыҙ.